Right, hello, what is happening? Siwr mae feddau, croeso nôl I PopT. Mae'r pedwar yn ni yma, Jed, Elin, Cadi a Jacob. A hynny, mae PopT di roi gêm I ni chwarae. Cofi? Gêm X and O's. X and O's. Neu'n noughts a crosses. Ond, ni'n defnyddio gomedi. Fel rhaid. Okay? A ni ddim jyst yn rhoi nhw o gwmpas y bwrdd. Ni'n gorffod rhoi ar ochr y bwrdd a trio flipo fe. Oh! No way! Get in! Oh, bounce! So nawr, fi'n gallu rhoi hyn unrhyw nid. Yeah. Sy'n rhaid I fe fyna. Be bynnag. Ei, da. Ac yn amlwg, y person I cael 3 mewn res. Fydd yn ennill. Ond cyn I ddechrau, plis cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT. A cofiwch I roi like ar y fideo yma. A hefyd gofiwch I bwyso'r gloch notification, please. Diolch yn fawr iawn. Right, wyt ti'n barod? Na do. Aw. 3, 2, 1, go! Oh, siwgr candy floss. Na! Sgechan. Sorry. Sorry. Oedd wedi glanio wedyn, no! Sorry. Ti'n di chwdu fewn yn cwpan mi mynd. Yes! Come on, fi'n gadw yna fanna. Mae'n bwnsio! Oh my gosh! Fi'n mynd I wneud o nawr. Yes! Fath o rwy'n trampolin. Fi'n mynd o'r fanna. Yes! Oh, no! Yes! Na! O, fi'n gallu symud yn nawr. Yes! Oh, no! No! Oh my gosh, diolch! Yes! Wel, da iawn Elin, ti di ennill Diolch. yna. Fantastic. Diolch, Jacob, diolch. Dyna ni, de. Ti'n bach yn scary, Cadi, actually. Gwba. Gwbo. Ni'n barod, Cadi. Barod. 3, 2, 1. O, fa ni. What? Come on, eh? Ti siarad gormod, shush. Come on, bai. O, ba ni. Ti angen bod yn, like... Yn y canol. O, bebe! Na, o, fi roi o fan yna'r. Car, ti heb gwenu i'r holl ffordd. Yes! Big back bows! Jyglo, jyglo. O, mae pengliniau fi. Come on! Dim pwynt I fi fe'n trial, ei, na. A ti'n cystad yn erbyn dy hunan. Y ffeinel fawr. Y ffeinel, y cwpan y byd. 3, 2, 1, go! Mae'n mynd yn serious, man. O, bob mae'n gyfo. O, Cadi! Na! O, Cadi. Yes! O, na! Be dwi isio, fanna. O, fanna, ne? Ie. O'n i'n mynd fanna. Oh my gosh. Get in there! Cadi. Na! Jyglo. Diolch, Elin. Croeso. Be mae'r cwpan y byd na? Waw, Cynhyrchiad y Jed. A ni di siarad. O ti yn wych. Diolch. Pen campwr y cwpan. Diolch, y cwpan. O, cwpan y fi. Mae'r cwpan yn mynd I Jed. Cynhyrchiad! Ti'n ennill yna. Oedd y gêm yna'n really anodd. Oedd yn really anodd. Redig iawn. Oedd. Grandwch, os ych chi mae'n gweld mwy o fideos fel hyn lle fi ddim yn siarad. Mae'n rhaid I chi Tanysgrifio I PopT. A ni di please bod yn dawel, please. Siarad gormod. Bro, like ar y fideo yma, sgwyddoch chi dda. Ei, nhw'n I weld chi'n yr un nesau, ia. Bye bye!